Barakallahu fikum hinge dangoommona ledonke keeshshe. Barakallahu fikum. Maganu soqqamaasinchinni hakkuyi kawa noo qarrinna hakkuyi kawa noo musiibi shiima musiibaati. Maganu baxose na Maganu baxinose sahaabitte galtesenni, rodiisenni, annisenni roore Maganu soqqamaasinchira wodanise shafamino yaate. Ninke baalunku hatto assine Maganu soqqamaasinchi daraja hakko hatto assine Maganu soqqamaasincho baxa hasiissanke. Yiinte gede Maganu soqqamaasinchi mitti'ne diammanino. Iimaanisi wo'ma di''ikkino. Ani baxamammo geeshsha, ane baxae geeshsha, rodiisinni, beettisinni, annisinninni roore ani ane baxa geeshsha, woyimi mannu baalunkunni baxawa yinanni manni baalunkunni ane roore baxa geeshsha iimaanisi wo'ma diyaamino yiino daafira Maganu soqqamaasincho baxa hasiissannonke yaate. Hattono layinkihu, an ta'lama innama asaabaka biqadarillah. Ati afattohu umikkihu maati? Maganu soqqamaasinchira iillino balai hakkuyi woriidi balai nookkita jajjabba balainni la'a noohe. Atera iillinohe balaa, atera iillinohe qarranna cinqe, ani cannaqamoommo, qarramoommo yaattota baala jajjabbu qarrinni, jawu qarri iillinosi manninni la'e ka'e cinca hasiissanno. Hattono xaano mayi hasiisayo? An ta'lama innama asaabaka biqadarillah. Layinkihu cincate kayisaaherichi giddo mittu maati? Kuni dayinoherichi Maganuwiinni dayino yite ka'eentinni afa hasiissaae. Maganuwiinni dayino anerati afa hasiissaae. Yaquulu al-ulamaa, yaquulu al-mawla azza wa jal, Maa asaaba min musiibatin fil ardi walaa fii anfusikum illaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Inna dhaalika ala Allaahi yasiir. Likay laa ta'saw alaa maa faatakum walaa tafrahuu bimaa aataakum. Wallaahu laa yuhibbu kulla mukhtaalin fakhuur. Yaa Rabbul izzati wal jalaal. Maa asaaba min musiibatin, ki'ne dikissao'ne mitte musiibano, baattote aani baatto kissaata ikkito, lubbo'ne kissaata ikkitona, baatto kissaata yineemmo woyte musiiba qarru baatto kisahu, baatto dhodhooke tatta'a, baattote aana moolle daa, baattote aana giira fula, addi addi qarri baattote aana daanno. Walaa fii anfusikum, lubbo'ne reya, rodii'ne reya, galte'ne reya, baxxinanni manni reya, Maganu kitaabi giddo alba borreessaminoha ikkinoha ikkinnina wolu wolewii kae ki'nera daannoha di'ikkino yawo. Inna zaalika ala Allahi yasiir. Kuni baalunku Maganinke aana shiimaho, shaqqadoho. Konne assinohu Allah subhaanahu wa ta'aala mayiraati? Likay laa ta'saw ala maa faatakum. Saino'nerichira cannaqantinoonte, cinqantine faro sa'inayikki gedeeti. Kuni baalunku makkeyoho? Maganu kitaabi giddo nooho. Maganu Qur'aanisi giddo borreessinoha ikkino daafira, Qur'aanisi giddo coyi'rinoha ikkino daafira, mayi hasiisawoyya? Sabirella assa hasiissawo. Sainorichino saino ine ka'neentinni gaabbine umo ita, angicho quruuxa, hinko ita, suume ita dihasiissawo yaate. Walaa tafrahu bimaa ataakum. Allaha uyino'nerichirano kayinni hagiidhitine hagiirrunni faro sa'a dihasiissawo'ne. Mayira? Baalunku qadresi ikkino daafira. Wallaahu laa yuhibbu kulla mukhtaalin fakhuur. Allah subhaanahu wa ta'aala baalanka faro sa'aore, naaxxitaore, boo'nitaore Allaha dibaxaona. Konni daafira mayi hasiisaayya? Sainonkerichirano Maganu qadrenni sainoho yine ka'neentinni ammana hasiissanno. Aanaho hee'neenna aanaho ninkera hagiirsiisayi noonkerichono Maganuwiinni ikkinonkeho yine ka'ne Alhamdulillahi yaa hasiissanno. Barakallahu fiikum. Wa fil hadiisi inna Allaha qaddara maqaadira al-khalaa'iqa qabla an yakhluqa as-samaawaati wal-ard bi khamsiina alfa sana. Maganu konne baalanka ikkaare baalanka manchu beetti kalaqamara albaanni samaawaatenna baatto kalaqara albaanni ontawo diri gate hee'reennaati Allah subhaanahu wa ta'aala baalanta wossaane wossane gudino yaate. Hasire loosanno Maganu. Hasirire assanno Maganu. Hasire loosanno Magani konne baalanka loosaarenna assaare wossane gudeyo mamooteeti? Baattonna samaawaate kalaqantara kalaqara albaanni ontawo kumi dirira albaanniiti baalankare gudeyo Allah subhaanahu wa ta'aala. Abu Zarr radiyallahu anhu la yaishu lahu waladun faqiila lah innaka imru'un la yabqa laka walad. Faqaala alhamdulillah kullu dhalika fi kitabillah fi kitabillah alhamdulillahi alladhi ya'khudhu fi daaril fanaa wa yaddakhiruhum fi daaril baqaa. Abu Zarri mayyee lawi'ne? Isira qaaqquullu dilophaasi, ilamihula reyannosi, ilamihula reyannosi. Atera qaaqqu dihee'raahe yite xa'mitu yitusi woyite mannootu, Faqaala, yii isi, Alhamdulillah, galatu Maganuyyoho, kuni baalunku ikkinohu Maganuwiinniiti. Ilami'ya shaahuno Allahaati. Kullu dhaalika fii kitaab, kuni baalunku Maganu kitaabi giddo borreessaminoho Allaha coyi'rino. Alhamdulillahi alladhii ya'khudhu fii daaril fanaa, konne ba'aa baattonni Allaha haareeho isiho galatu. Wa yaddakhiruhu fii daaril baqaa, Gattawo baattoranna heedhawo baattora, keeshshitawo baattora sayise agarsiisinoe Maganiho qaaqqo'ya galatu yee kaeentinni hattoonniiti Magano galattanni sa'inohu albiidi sahaabooti. Barakallahu fiikum. Al-iimaanu bil-qadar. Yaquulu Abu Ali rahimahullahu ta'aala sahibtu Fudayl ibnu Iyaad thalaathiina sana maa ra'aytuhu daahikan walaa mutabassiman. Fudayli kuni Abu Ali kuni mayyaanno? Fudayli ledo gaaddanya ikke keeshshoommo sajjuu diri geeshshi yannana mitto barra diafoommo yaa iso muushshi yaanna oso'lanna mitto barra diafoommosi yaa. Fudayli kuni maati yitinanni hiittooho yitinanni ikkiro bashsho Fudayli zaraafetenka doogo sa'a hudino manna doogo sa'a qarrisawo manchooti. Konni manchi barruyi mitto barra mittu manchi mine mare huxxa gidde kae eara kaeereenna hakkuyi mini olliira noo manchi mittu Qur'aanu Maganu aayaata qara'anna macciishshi. Mayyaannoha? Alam ya'ni lilladhiina aamanu an takhsha'a quluubuhum li dhikrillaah yaanno aayaata konne macciishshiti mayyii? Na'am aana al-waqt. Alam ya'ni lilladhiina aamanu, di''iillitino isi yanna insa Magano ammantino mannooti wodani Magano waajjawo yanna di''iillitino? Maganu qaalinni Magano waajjawo, Maganu Qur'aaninni Maganu zikrinni Magano waajjawo yanna di''iillitino yitaa woyte, na'am aanal waqt, ee iillitino yanna yee Ee ana alwaqtu yaa Rabb, ee iillitino yanna yee kaeentinni makkino, hakkuyi huxxa wona gidde kae giddora e'e mitore moorara eannohu agure gedenitte higino manchooti yaate. Baarakallahu fiikum. Hakkuyi gedensaanni isi maaxamaahu dubbu no, jawu dubbina shittaho, jawa shiftaati. Hakkuyira mannu hakka dagguha ikkiro kuni Fudayli dubbooti, isi ofolle maaxame manna zarafa hunate agurte xooqqawo yawo. Konnira mitto barra isi hakko maaxame hakkuyi dubbisira ofolle hee'reenna mannootu dagge ofolte heedheenna mittu manchi badhee hige daye kae mayyii, A, kuni ofoltine heedhinoonnihu Fudayli dubbootiwe, Fudayli dayiha ikkiro gudaa'newe ba'e yii woyte mannu hakka woyte fulte bata batete ka'e ka'u woyte mayyii, Fudayli, haakadha ta'abta ibaadallahi yaa Fudayl, togo assiteeti qarrisse noottohu, Maganu borojjoota togoonni daafursite togoo qarrisse nootto yaa Fudayl, Yaa Fudayl, ba'da zaalika jaa'a ilaa Makka wa anaaba ilallaahi, abada rabbahu leylan wa nahaara. Hakkuyi gedensaanni Fudayli Makka hige dayi. Magano gabbaraaha ikke Maganu borojjicho ikkino, hashshano barrano borojjicho ikkino, hattaa summiya aabidal haramayn, aabidal haramayn, Maganu harami lamunku gabbaraancho, Maganu gabbaraancho lamunku haramira yine ka'ne woshshinanni mancho ikke leellino. Kuni manchi Aliyi kuni Abu Ali mayyaanno isira gwaaddanya ikkoommosi sajjoo dirona sajjoo diro isira gwaaddanya ikkoommona diafoommosi oso'lannanna mitto barrano muushshi yaanna diafoommosi yawo. Illaa yawma maata ibnu qaaqqisi Ali yinannihu ree yannara ikkinnina qaaqqisi Ali yinannihu reyita kayinni muushshi yiino shiimare yaate. Hatte yannara muushshi yite mayitusi mannootu ledosi noori, Mayiraati muushshi yiittohu hageeshsha oso'litanna daanfoommona yinita, qaaqqu kayinni Maganu isira dancha qaaqqo uyinosi, dancha Magano waajjanno qaaqqo uyinosi. Qaaqqisi nafa reyinohu Maganu aayaata macciishshe, jahannamete e'e coyidhanno aayaata macciishshe mase hakka hige reyino yawo qaaqqisi. Faqultu maa haadha yaa Fudayl? Qaala inna Allaha subhaanahu ahabba amran fa ahbabtu an ahabba maa ahabbahu Allah. Mayiraati togo ikkite oso'littohu qaaqqikki reyino bashokko oso'litanna anfe egeninoyikkihu? Yini woyite mayyii? Qaala inna Allaha ani egewo Magani qullaawinohu baxino konne coye qaaqqi'ya reyo isi baxino ani kayi baxoommo baxa Maganu baxino coye Maganu baxino coye baxa hasi'reeti oso'loommohu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun yee kaeentinni hige rahimahullahu rahmatan waasi'a Maganu rahmata asso baalunkura alba sa'eyo lubborana konni daafira ma hasiissawo yaa baalunku Maganu baxinoricho baxa hasiissanke Allah baxinore baxa hasiissanke barakallahu fikum qaala rasuulu sallallahu alayhi wasallam maa anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban lam tuqbala minhu hatta hatta yu'mina bil qadar Manchu baxino geeshshirano sadaqireenna sadaqisi dihaaramawo worqe sadaqireenna Uhudi geeshshi worqe sadaqireennano sadaqisi diaaramawo qadrete ammana geeshsha. Waanna coyi maati? Qadrete ammana waanna coyeeti yaate. Barakallahu fiikum. Mittu jawu mittu jawu qaadichi no firde faradaahu islaamuyta min a'dalil qudaat jawa geeshsha halaale faraddawo daanyooti giddonni mitto halaale faradaaho yaate. Aalimun kabiir. Jawa aalima manchooti. Yawma min al-ayyaam jaalisun fi majlisi barru mitto barra isi majlisira maktabesira biirosira ofolle hee'reenna yaate mittu manchi daye isiwa shaa'ibina isiwa ofolle hee'reenna mitte mancho dagga wi'litanni daggaa woyte isiwa higge dagge maktabesi e'e biirosi yaate qaala yitusi Qaala rajulun lahu iqdii laha yaa Shureyh, tenne manchora wi'litaarira firde difaradatto mayira sammi yite la''atto yiisita, mayyii kuni Shureyhi, Leysa alqadaahu haakada, firde togoonni di''ikkitanno, wi'latenni di''ikkitanno, dimacciishshootto, diafootto ate albaanni, alaa taraa anna ikhwata Yuusufa jaa'uu abaahum ishaa'an yabkuun, Yuusufi ooso albaanni rodoonsa Yuusufi roduuwi Rodoonsa Yuusufi balete tugge ka'e anninsara makkitayi daggu hawarro wi'litayi didaggu? Anninsara wi'litayi dagguta diafitto? Hattoontillawe mayinni anfe faranday? Maa aqdii lisababil bukaa Wi'late korkaatinni di faradeemmo firde. Firde murte hasiissaahu, firde hasiissaahu, farco hasiissaahu mayinniiti? Halaale la''atenniiti yawo. Wadaata yawman jaa'ahu rajulaan Mitto barra lamu manni dagge isiwa, isi biirote hee'reenna dagge ka'e, mittu birra liqii're adhinoe, mittu diadhoommo yee kae lamunku mito karaakkartayi daggu yawo. Gibbuta mayyee lawe ko'ee birra liqiissoommo yiiha hikma afi'rino manchootina ati hari hanni birra oottowa hari. Birra wona birra uyitto bayichi geeshsha hari yii. Ko'e ati mule'ya ofolli yee agure wole firde faro daye keeshshi. Hakkuyi gedensaanni boode yanna keeshshi gedensaanni manchu wolawa mare iillanno manchu mare wolawa iillanno yee konne xa'maa woyite ayi bayichu fafoho ati diilla yaasi woyite mayyii ayi hakka woyite ati mooraanchoho ateeti birrasi adhoottohu halaaleho yaasi. Halaalintan halaaleho yaasi ateeti sayisotto birrasi adhoottona qoli yee kae hakka hige firde faradino. Konni manchi ba'da qaliilin qaala Shureyh hakkuyi gedensaanni isira qaaqqu reynasi qaaqqosi waame kafane waame hashsha layinki soodono mare kae firdete ofollino. Mayira ofollitto yaa Shureyh yine xa'mini woyite Dagge ka'e iso xa'mitasira daggu woyite, Qaaqqu woyyaawi? Hiittooti qaaqqu? Woyyate? yitu woyite, Ee woyyate, danchaholla yee kae sayise, hakkuyi gedensaanni dhibbu bati'rino waame Allahara hexxeeti aguroommosihu yiino yaatena, hattonni mayi hasiisawayya ninke baalunku sa'inonna dagginonke qarra baalanka Allahara yine hexxa hasiissawonke. Na konni daafira ma hasiisawo dayinonkerichira cinca hasiissawo. Barakallahu fiikum wa sallillahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.